ШийтталгӀа бахьана: АллахӀ деллачунна реза хилар а, цунна баркалла алар а. Сийлахьчу АллахӀа аьлла Къуръан чохь: «Нагахь шу баркалле хилахь, ас шуна кхин а сов лур ма ду, амма нагахь санна шу баркалла доцуш хилахь, баккъала а сан Ӏазап чӀогӀа ма ду». Ӏайшата, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «Баккъала а, сийлахьчу АллахӀа ша деллачу рицкъанца шен лай зуьйш ву. Нагахь санна иза АллахӀа шена деллачунна реза хилахь, цунна деллачух беркат дийр ду цунна, иза кхин а сов доккхур а ду цунна. Амма нагахь санна и шена деллачунна реза ца хилахь, цунна беркат дийр дац цунах, цунна яздинчул и сов доккхур а дац». АллахӀан деллачунна реза хиларна а, цунна баркалла аларна а пайданаш. Дуьххьарниг: шена баркалла деш болу лайшна реза хуьлу сийлахь веза АллахӀ. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Амма нагахь санна шу баркалла долуш хилахь, цунна и реза хир ву шуна». Сийлахьчу АллахӀа кхин а аьлла: «Делах теш божаршна а, Делах теш зударшна а ялсаманин бошмаш чӀагӀо йина АллахӀа, шайн чохь лаххула лелаш, татолаш а долуш, шайн чохь уьш даиманна а Ӏийр болу. Иштта кечйина бошмашкахь исбаьхьа хаза хӀусамаш а хир ю царна, амма АллахӀан реза хилар цу дерригенал а доккха хир ду, и ю и сийлахь йоккха декъалалла». ШолгӀаниг: сийлахьчу АллахӀан шукар даро Ӏазапах кӀелхьарвоккху. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «АллахӀан хӀунда оьшу шуна Ӏазап далар, нагахь санна аша цунна шукур а дахь, аьлча баркалла алахь? Цунах шу теша а тешахь, АллахӀ пусар дийриг хууш верг ма ву». КхоалгӀаниг: АллахӀан шукар дечунна къематдийнахь кечдина доккха совгӀат ду. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «АллахӀа уггаре а диканиг бекхам бийр бу шукар дочарна, аьлча а баркалла дочарна». Сийлахь АллахӀа кхин а аьлла: «Бекхам бийр бу оха шукар дочарна, аьлча а баркалла олучарна».